Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí nam hoó. Allaré ar Allar bondaré ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoitó gilé, añí Ruháing decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkoloré sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Añí wada didde ki hoitó gilé, añár zimmadari ókkoloré imandarir sáñte, ehélasor sáñte ar sólahiyotor zeddúr asé éddur loiyóre adai goríyum bóli. Ar cúdu Ruáingar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum bóli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkaré nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektelaf, borbadi yátoba nainsáfiré ané de solasol nogoríyum. Añí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadiré solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Añí hámicá monot rakíyum de, añár amoloré uor Allaye sai táke de yían. Añí furafuri ehélasor sáñte Allar rezamandi ar hedayotor saiyóre kosómgán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sair. Amin. Onora, onorattú tolottún signature asé ze, ere signature gua loiyóre, date gua loiyóre gorí felo. Asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoitó gilé, añí Ruháing decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkoloré sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Añí wada didde ki hoitó gilé, añár zimmadari ókkoloré imandarir sáñte, ehélasor sáñte ar sólahiyotor zeddúr asé éddur loiyóre adai goríyum bóli. Ar cúdu Ruáingar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum bóli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkaré nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektelaf, borbadi yátoba nainsáfiré ané de solasol nogoríyum. Ain sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadire sólibolla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Aññí hámicá monot rakíyum de, añár amólore uoror Allaye sai táikke diya. Aññí furafuri ehlasor sáte Allar rezamondi ar hedayotor saiyóre kosóm gán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sai. Amin. Rohingyar cánti, rohámot. Gór gari, i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot. Gór gari, i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot. Hamot no aiyé de i doulot felaibó de tuáñre zillotot. Solos bái zaigói rong decót. Rohingyar cánti, rohámot. Górot zaigói de cób bonot. Hoóñtte bái? Górot zaigói de cób bonot, dec azad gorí de sát bonot. Górot zaigói de cób bonot, dec azad gorí de sát bonot, no táikto ar hoilla bái tui gúmot. Uçó, zaigói moidanot, solo, zaigói rong decót, Rohingyar cánti, rohámot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Hótom óiboi zalemor hókumot, zodi goró tuñí himmot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Zodi goró tuñí himmot, tóile aibó de Allar nusurot. Tóile aibó de Allar nusurot. Solo bái, himmot goró. Kaim goró adalot. Kaim goró adalot. Solo bái, zaigói rong decót. Rohingyar cánti, rohámot. Ador muhábbot Rohingyar adot. Ador muhábbot, ador muhábbot Rohingyar adot. Maa baf ustador ki izzot. Nanan dóilla niyamot Allaye diyé de rohámot. Hoór bái? Nanan dóilla, nanan dóilla niyamot Allaye diyé de rohámot. Ere ki gorór hoillar bái? Solo bái, zodi rong decót Rohingyar cánti, rohámot. Ar ekbar hoó bái, Rohingyar cánti. Ayo, macállah, macállah, macállah. Sir, hola. Namaskar.